Kardom Ton Marley Pini Karbing Longat Phan Nili Kapasini Kantong Lam Thebangke Kidam Tang Arni Mati 24 March 2025 Mati Surihira Inkoira Phoninkan EPHLC CPIML Tapen NPP Asong Tum Jelangsi Karbing Long Longlegi Peki Poputha Solar Project Sainik School Tapen Ambani Phan Karbing Long Longlegi Peki Poputha Chisong lo di Furong Supi lo Taki Karbing Long Happy Possible di Furong Supi ke Pada Chisong lo Tapen Latum Song Thom Tami Jelangsi Solar Project Sainik School Tapen Ambani Phan Karbing Long Longlegi Protective po Chisong lo La so puthak nilhin betami ningarong lo Karbing Long kaprek amuni de phan company men pen longle pek bom la pen solar project ami itin bighas ati suri krener cap achiri bangke Karbing Long long lesi pidiat po karbi la pen tribal tum kidolongji ademsi solar project ami pidiat po la pen part ami Sainik School tami ciri suri cap posipo tatami pinang ke cerai po Karbing Long ke longle ke pek lok nai boleh tum akan asal takali lasi bang adim tami itu lasi bang adim paklem na padona lasi tum Karbing Long ke 10,434 square kilometer ansi along lebang do chorlo lasi tum Karbi lapen long soke adak si dupo lapen tum Pusar aden kai pentame adak sim hang theklo adak si dulo lapen non ilitum tame adak sim hang theklo adak si dulo lasi ilitum company men pen lapen sakuri men pen kiletum longle phelang pe kangelo lasi longle bangke nangkam kelo lasi ilitum kitutang longle ansi do chotpo lapen ilitum munit bang chan bomji lasi lasto pothak JPHLC song CPIML song lapen NPP song tum Jelangsi di Purong Supi lo song lo lapen angtong ti ka tami laso phak ningji lo kasi angtong ti ka ningji lama ke jumisen lapen nilhin pentami ningarong pig lo laso phak ka ningji pot angtong ti ka thar ka ningji ke solar project long tami tum inglong so phan ke adak kiraji angkhoya vi posipu lapen laso school long si bikok lo pote Karbing Long pen apar lapen Assam pen apar amunit si Sainik School long lugo charley phanbang po posipu lapen partame adak lugo charley men pen dopo lapen alang itum tami longle phelang nampo posipu lo taka hok lo atheman non ilitum Karbing Long ke bepar bahar klemen bisi nang do theblo laso Sainik School long si pudiat lo lapen bidiat lo pulote bang khai tum ke kere sera khai pen napot lasi lugo charley men pen kaprek asai klem po la pen longle phelang nam po do thipu lasi laso phak kan jita mi jumisen lo la pen laso Sainik School tami ciri suri capsi along le pek naji latame Karbing Long along le se kon po lasi litum Karbing Long ke sakuri men pen longle pek ngai lo la pen ambani phantami India long pen ke keplang na yang monit lo lasi la phantami company men pen longle pek di posipu lasi ilitum company men pen sakure men pen lokke ilitum longle pek nang lo la pen ang tong ti ka thar tami la so phak ning jelo lasi nili political amuni ta kala posi nili EPHLC mission EPHLC heno CPIML mission CPIML heno la pen an part tami NPP song tami mi o heno o punili jong tun dilo Karbing Long rat phan nili ka pachani kang tunglam thebangke ilitum Karbing Long ke 10,434 square kilometer along li long si ilitum ke dolo Karbing Long ke sakure men pen lok ilitum long le tami asuri ilitum pek lo nangelo kasi council ke the kiting kachare tum tami laso pothak bang ki long le ke pek ji pulang bang ki ilitum tami ington nang po la pen Karbing Long tami pijo pen kilitum yang pek long ta haji la pen non mat kilitum lo charley tami pinang anang den ki untum dulo lasi tum mo phit ke tum
ketek kere bang doji lapen hempek tami morni si ke long ta haji kasi ilitum long le philang mangke pakon nang lo lapen company phan tami long le pek nang lo kasi ilitum kimi sana sai le kam na non mat ke ilitum akon sirong tami department thong kep do ladak le ilitum o thip tami cho kar biare so jang tami nan ke charle hen ba phang pek lo aso pothak ilitum morai ang hoi bang ipon son te mesanji lasilitum sakuri phan long le pek nang ji pulati litum kon bom po along le ke lapen litum khai ta me chan bom ji thek bom ji re bom ji lapen ka charle hen tami nan ke bat bom po asi nan ke job asmart phan tami logo pachar le bang ke kanang sot asi bihek pon si logo pachar le ji ase jak tum ke bang ko pitong ke manji ne lapen mo pijo pa kile tami article 244 etame chunji asili tum phan nangke pipide ji ja kong tawe Indian constitution si ile tum phan article 244 e bang ke nang top pidet la carbin long rat phan lili kapachini lam the bang ke ile tum carbin long along le ke pe ko nang la asili tum tame monese ke hampe kan them long le ji asipini carbin long rat phan lili kapachini lam the bang ke la bon met la asirani kaprek le ile tum jong thuna cardom